Ơ met wa. Mơ̆ng anai ta mơ̆ng hrơi tơjuh anai, jing tơlơi ta ră ruai. Mơ̆ng tơlơi jing lu djŏp mơta mơ̆ng tơlơi ră ruai đĭ, pơdah đĭ, yua Yuan klin, ñu mă abih lŏn ta. Tơdah ta pơmĭn hơmăng pran jua kơ ană ƀôn sang ta, pơmĭn klă, biă hrơi mơ̆ng Yuan klin. Jing hmâo mơ̆n tơlơi Yuan klin ñu tơjuă ngă sat kơ ƀing ta. Yua ƀing ta, ơi khua ta mơčăm ñu mă bruă mơ̆ng quốc tế dih. Jing hlơi ƀing ayŏng adơi ta pơ čar Mi dih, truh hlơi pô mă bruă hăng quốc tế Hoa Kỳ, jing ƀu hmâo mơnuih ôh. Jing tơlơi anai tơlơi pơdah kơ ayŏng adơi ta met wa, pơdah đĭ čang mơ̆ng tha krăn. Tơlơi mă bruă sĭt, mă bruă ƀăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ta thâo pơmĭn hlơi pô mă bruă amăng lŏn čar, jing ơi khua mơčăm. Anŭn yơh jing ta jơ̆ ta thâo, ta pơmĭn hơmăng ră ruai, pơmĭn hơmăng tơlơi pơhiăp anai, jing anŭn pô yom. Pô yom hơget, pô ră ruai, pô yom ta pô rơnŭk rơnua. Pô rơnŭk rơnua, anŭn yơh pô pơjing čang hmâo lŏn čar. Pô pơjing čang hmâo lŏn čar, yua hơget tơlơi rơnŭk rơnua, ană neh, ană čô, ană čĕ ta, ană ră ruai ta. Tơdah ta tui nanao Yuan, jing ta lĕ čang rơnŭk rơnua, ƀing ană Dêga ta ƀu hmâo. Anŭn yơh tơdah ta pơmĭn hăng ƀing ayŏng adơi ta mă bruă mơ̆ng xã, mă bruă mơ̆ng huyện. Ta pơmĭn hơmăng mă bruă Yuan hmâo jing kah prăk su, hmâo prăk mai. Tơdah ta pơmĭn lăng anŭn, jing ƀu rơnŭk rơnua. Yua hơget ƀu rơnŭk rơnua? Yua ta dŏ mơ̆ng Yuan. Yuan tơjuă ƀing ayŏng adơi ta, Yuan tơjuă ană neh ta, ană čô ta. Yua anŭn yơh tơlơi ñu ƀu rơnŭk rơnua. Ta pô kar kaĭ mơ̆n. Hlơi lĕ pô lŏn, jing ta pô pô lŏn. Hiư̆m pă tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ƀing ta, jing ta ƀu lăng ôh. Ta pơmĭn glaĭ dơ̆ng ană neh ană čô ta. Pah hlăk anai, Yuan klin ñu dŏ ñă ba ta nanao. Truh thun Yuan klin ta djai dơ̆ng, Yuan klin ñu ƀu ñă čoh ôh mơ̆ng ană neh ta, ană čô ta, ñu ƀu hmâo prăk lương ôh. Yua hơget tơlơi ngă anai, yua Yuan klin ñu plư kơ ƀing ta. Čang mă lŏn ta, mă glai glô ta. Jing djai lĕ pô ta, jing anŭn yơh ñu mă lŏn ta, ană neh, ană čô ta. Ƀu hmâo ôh lŏn ñu dŏ, ƀu hmâo ôh lŏn ñu mă bruă ngă hua ñu. Yua anŭn yơh. Čơ ta thâo pơmĭn hơdlông anai, či abih bang ƀing ta ngă sa pran jua. Gơ̆m lĕ ta thâo pơmĭn ană neh ană čô ta, pô anăp kơnh. Anŭn yơh jing tơlơi yom mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Yơh ayŏng adơi, tơlơi ră ruai anai jing tơlơi mă bruă hăng quốc tế Hoa Kỳ. Tơlơi mă bruă anai djŏp mơta tơlơi mă bruă ơi khua ta mơčăm ñu dŏ Washington DC, quốc tế Hoa Kỳ.